Тынь содасынк эрзянь келенть? Течи вансынек. Тыненк макстано кемень кевкстемат. Эряви кемень секундас максомс виде каршо вал. Ушодтано? Васенце кевкстемась. Кона валсюлмавксось виде? Кавто ие, сисем ковт, сядо реве, вейке пилеть. Шказо тусь. Шказо лиссь. Видестэ карми сисем ковт. Изницянтень вете баллт, вете лопат, омбоце кевкстемась. Кодамо местоимения арась эрзянь кельсэ? Монь, тонь, сонь, сонзэ. Шказо тусь. Шказо лиссь. Видеть сеть, кить ловить эрзянь кельсэ арась сонь местоимения. Изницятненень оштё вете баллт, кона макссь кавто виде каршо валт, сень, кемень, лопанзо кемень баллонзо. Колмоце кевкстемась. Те кодамо куракшось? Овтумарькс, пешкс, лёмзёркс, пизёлкс. Шка арсемс. Шкась ютась, виде каршо валось пешкс. Изницятненень макстано таго вете лопат, ней сындест уш кеветее. Нилеце кевкстемась. Вейке валось нилетнестэ прилагательной, конась авардемс, ацамо, ашо, ашко. Шказо тусь. Шкась ютась. Виде каршо валось ашо. Поздоровт изницятненень, конат пурнасть 20 лопат. Ветеце кевкстемась. Кона валось максозь невтемачинь полавтнемань формасо? Мирденть, паксядо, авань, вишка. Шка арсемс. Шкась прядовсь, видестэ карми улеме невтемачинь полавтнемань формась мирденть. Поздоровт изницятненень, конат пурнасть 25 лопат. Котоце кевкстемась. Ушосонть моли мезе? Цярахман, лов, кснав, пиземе? Шкась прядовсь, виде каршо валось пиземе. Ушосонть моли пиземе. Ней изницятне таштасть 30 лопат. Сисемеце кевкстемась цёрыненть раужо пикстердиця сельмтне ваныть икелев. Кодат тешкст эрявить путнемс? Запятойть, тиреть, запятой ды тире, мезеяк а путови. Видеть сеть, кить ловить, мезеяк а путови. Тынк паргосо ней 35 баллт. Мода потсо якстере атякш, содамоёвкс. Те пурька, якстерькай, модамарь, толбандя. Виде каршо валось якстерькай. Ливтямс вармакс, кемекставозь сюлмавксонь смустезэ, курок молемс, бойкасто чиемс, нолдамс вармашка, бойкасто ардомс. Виде каршо валось бойкасто ардомс. Сюкпря изницятненень, ней тынк ниленьгемень вете лопанк. Кеменце кевкстемась, кона валось ашти родительной падежень формасо. Ковдо, ковонь, ковшканть, ковсто. Виде каршо валось ковонь. Поздоровт изницятненень, тынь пурныде ведьгемень лопат. Тынь домкасто содасынк эрзянь келенть, кить пурнасть 34 баллт, тынь содасынк эрзянь келенть парсте, сетнень, кинь 20 ламо баллонзо, самай шка тонавтнемс тиринь келенть. Кие пурнась 5 10 баллт, те истя жо паро, тынк весе икеле, сюкпря весенень. Пачтинк те тестэнть тынк ялгатненень, малавикстнэнень, кить бажить содамс тиринь келенть, сонзэ сюпавчинзэ ды мазычинзэ. Вастомазонок!